проектар тахсан эрэллэр. Онно холобур биһини кытта кыттыһан тэҥҥэ үлэлиэхэйин диэн. Бу нэһилиэк иһинэн үлэбит, онтон бу түмсүүлэрбит. Оҕо баҕатынан түмсүүлэри тэрийэбит. Оччоҕуна оҕо бүгүн мин кэлэн баран оҕо күөрэгэйгэ ырыаҕа сылдьабын. Бэйэтэ хатаан былааннана үөрэнэр. Хатаан былааннаммыт оҕо хатаан үөрэнэр, хатаан үлэһит буолар. Педагогтар буоллаҕына сразу руководитель оруолугар киирэн биэрэллэр. Ол мин бүгүн баскытааталбын дии, эбиэккэ диэри кэллим. Уон чаастан түмсүүбүт аһылынна. Оччоҕуна кини ханнык эрэ түмсүү салайааччыта буолар. Ону оҕолор бэккэ диэн билэллэр. Мин бүгүн манна Мэнигийээҥҥэ барабын, тоҕо диэтэххэ мин бүгүн хамсаныахтаахпын. Оччоҕо сүүрбэ оҕомнон мэлдьи барабын. Аҥаардаан ахтын. Оҕом бэйэтэ талан бу десант иһигэр эн бэйэн миэстэҕэр олорунан биһэҕин эйиэхэ баҕарар оҕолор киирэн кэлэллэр. Хаҕыс үһүттэ тэтиэ тыл.